Wel, oedden ni'n gwybod bod hynna fod yn noson reit anodd i ni, Nathan, a mi oedd hi'n doeth tair gol i ddim yn erbyn y sy'n tynnu. Oedd hi, Paul, oedden ni wedi... Oedden ni'n gwybod beth oedd gan nhw i gynnig, gan Tom wedi bod yn pencampwr yn gyngorau yma, yn mwy o faint o blynyddo fan. Yn dweud o blaen, mae just movement yn off y bel, just yn... Toch, mae'n... Fyrach ddim stopio nhw eithaf, mae'n bod man yn y sefydig gwmpas. A to'r rheswm dyna, mae nhw'n llawn amser, mae nhw'n practisio fo bob dydd. A'r passage o players, mae nhw'n deud y ffwtbol. Os yna'n byd yn gweithio i'n ochr, mae nhw'n gallu ffeindio'r passes a y bylchan ar rhwngan i switcha'r bel i'r ochr arall. So mae'n just yn shift a hanner yn neud fewn yn rybyn nhw. Yn dydan ni'n disappointed, dan ni'n di colli eto. Dom yn teimlo'n neis, tri gem yn olynol lan. Ond fatha ni'n deud, mae nhw yn dîm da. Ac dwi yn gweld ymlaen o'n i cincyr o'r lig eto fwn yma. Especially ar ôl hynna. Mae nhw'n dîm da. So dwi'n gweithio mynd. Ond so da ni yn siomedig, fatha ni'n deud, i colli tri gem yn olynol lan. Hom, nos wyna, gan ni hynna sy'n peth da o ffwtbol pan ti'n colli gêm, gan eich di gêm ffiw des wedyn i wneud pethau yn iawn lle. Felly tri ni'n pwysig nos fechar i, dwi'n meddwl, honna di gêm mwy o'r tymor iddyn ni wan. Nos wyna ar dan y goleda yma'n erbyn geig honna. Ac mae'r geig i, dwi'n meddwl, to arna ni fy nôr ôl y canlynedd gathu yna, cwpl o thnos o'n olen. Dwi'n meddwl bod ni'n gyd yn cysylltu yna, Ruth. Oedd, mynd yn ôl sydyn i gem yno, nath ti'n esgorio yn sydyn, do. Sut mae hynna'n newid y mindset y chwaraewyr, ti'n gwybod bod chi'n mynd allan o gympan, a dyn lle rhoi gol i ffwrdd ar ôl, dwi'n gwybod, pedo mi, dwi'n meddwl. Di hynna'n newid pethau yn syth, da chi'n, di hynna rhywbeth, ddim panicio, ond di o'n eich fel y reit sydd wedi'i newid pethau yma. Ie, mae'r yn, do mae'n un i meddwl, da mae'n ei newid yn byd, achos mae bob dim yn aros yn peth. A mae'n just yn frustrating achos obviously oedd gennym ni a game plan a gwybod mae'n tough ond wedi fod a y message o'n nothen ni'n ei ddeud oedd to just aros yn y gêm mwy o hir dan i gellu a to trio gael rhywbeth allan o'r gêm fatha nothen ni pan mae'n ni ffwr yna yn DRS ond o'r ddeudio ddeudio chi yna to di considio mor rhywun hynna mae'n masif o disappointment i ni fatha tîm achos to cyn y split oedden ni'n a oedden ni'n prawd iawn ac yn heiddi gael lot o clean sheet allan o games ac y tri gan gwythio mae'n tydyn wedi concedi lot o goals felly oedden ni'n deud da ni'n just gorfod bod yn switched on yn y gêm nos wyna oedden ni'n gwybod bod yn tough gêm ac ie, just gobeithio oedden ni'n cael rhediad yn y cwpan achos oedden ni'n deud hwnna di gêm mwy at ymwyr dwi'n meddwl. Ie, mae'n siarad fy Sean gyna. Siarad fy chdi hewan a dwi'n teimlo bo mae'n teimlad, ond yn siarad fy'n ddau rhwgia gyna. Mae'n teimlo bod yna ysbryd mawr yn y sgwad, yn y garfan, yn y tîm. Ond hefyd, bod chi yn teimlo bod yna rhywbeth sbesial am ddigwydd os wyna'r yn y gwpan. Dwi'n meddwl bod ni gyd yn coelio fel cynhwgwyr hyd. Sa'ch chi'n gytuno fo hynna, lle? 100% bob, achos dwi'n meddwl curon os wyna'r am mae'r tri results fitha. So, pobl ddim yn cofio hynna wedyn. Do, da ni wedi cyrraedd, da ni saff am tymor arall yn y Uwchymau Cymru. So, dyna oedd yr eang blwyddyn yma. Ond wedyn, so da ni eisiau fod yn cysadleol bob gêm, y tri gymdeithio da ni heb fod, ond fath ni'n deud, gan ni gêm ma di gwyno rhan i wneud bethau yn iawn. A fath ni'n deud, to, fydd yr ogion absolutely buzzing, nos wyna, fydd y fans i gyd yma, to, ni twrw i pwysio ni ymlaen. Ac, to, gêm gwpan, mae'n rhywbeth bach mwy special hefyd. Ac dwi'n edrych ymlaen y barod, fe gynnu fi, fe coachio fans trwy dydd, ond fe ddeun, so fydd fod Kevin Mel fi fydd jyst yn canolbwyntio ar y tasg yn ei olaen ni a fathyn ni'n deud treini mawr ddim eich aran a fydden ni'n fathyn ni'n eireri'n sy'n gof gan ni arna ni yn ôl iddyn nhw ar ôl yn y ffigwyr yn ymwneud yn ôl. Gres, diolch di Nith. Diolch fawr Paul.